Croeso nôl ato ni, ac i ni wrth ein bodd yn edrych ar y dosbarth yr adran ec, yn rhan isa y prif gylch. Ych chi'n gweld y goflaid sy'n gweud cyfrolau, ma' na newydd da yn dos. Lowri Reid yn gwmni fi yn edrych ar y cwbl hefyd gyda'r Merlod Cymreig Teip Cob, y Caseg Fagu 8 flwydd oed a'i hebol yw'r dosbarth. Menai Curiosa wedi ennill fan hyn. Ennill am y trydydd tro yma yn y sioe fawr, so llongyfarchiadau mawr i brydfa Menai fyna. Ail, dwi'n meddwl, y glynwyn Annie Power, gaseg felen yma o'r eiddo Scott Kelly Gibbons. Caseg sydd wedi gwneud yn dda iawn hefyd yn gynt. Nath hi ennill y sioe yma nôl yn 2022, oedd hi'n Supreme. So Supreme ar diwedd yr wythnos, so un arall sydd wedi gwneud yn wych yn y sioe yma. Ac unwaith eto yn gallu bod yn ddefnyddiol iawn i gael yr ebolion o flaen y cesig i'w dangos nhw ar ei gorau, achos mae natur mor gryf. Ydy'n hollol. Yn gallu gweld edrych ar y gaseg nawr, mae Nicola Jones yn dilyn mlaen o ran y teip, be mae wedi rhoi fyny yn y ddau glas cynt. Yr gaseg yma wrth y march Menai Calon Lan a Menai Lady Curious. Gan anffodus, bydd y brydfa Menai nhw newydd colli yn march Menai Calon Lan, oedd wedi cael dylanwad mawr iawn ar y brydfa, so dwi'n siŵr bydd ennill hwn heddi yn meddwl lot iddyn nhw. Rhosglyme yn ei lle. Felly canlyniad yn yr adran ec. We have a result in the section A'r C senior blue hynod bwysig. Ac o'n lluniau ni, mae'n amlwg cymaint mewn i olygu i ddod yn fuddigol yma yn y prif gylch. In first we have 737 and this is Menai Curiosa, property of the Menai and Friarly Stud. Felly mae'n canlyniad claf yn pencampfu 9. Mae'r carnen uchel, mae'r ffroenen uchel hefyd, a mae'r hosglwm yn cadarnhau. Mae Menai Curiosa sydd yn dod yn fuddigol ac yn llawn heddi y wobr gynta'r Caseg Fagu, 8 blwydd oed a hun, buddigol yma gyda'r adran ec. Llongyfarchiadau mawr iawn i Menai Curiosa. Winning the Welsh Ponies Championship for the Number 520, Heidi Clarks.